Oigan amigos, hoy les traigo una receta riquísima y fácil de hacer, así que las cantidades exactas de los ingredientes se los dejo en la cajita de descripción. Ok, vamos empezando limpiando los camarones. Recuerden que yo estoy ocupando camarones precocidos y además ustedes pueden utilizar los camarones que ustedes quieran, ¿ok? Ok, después vamos a sofreír nuestros camarones por 1 minuto, ¿ok? Ahí le puse mantequilla, después le puse mis camarones y sofreír. Ok, después vamos a pasarlos a un recipiente, ¿ok? Bueno, después cortamos los champiñones y lo mismo, sofreír de 1 minuto a 1 minuto y medio. Pasamos a un recipiente para después ocuparlo. Ok, después vamos a asar nuestro jitomate. Yo le estoy poniendo aquí mantequilla para después pasarlo a la licuadora y molerlo. Bien, después de que esté molido, vamos a llevarlo a sazonar, ¿ok? Agregamos el ron blanco y en lo mientras vamos a preparar nuestra agua para nuestro espagueti. Yo le puse laurel, mantequilla y sal, pero tú puedes condimentarlo a tu gusto. Mientras está el agua del espagueti, vamos a moler la crema, el jitomate y los champiñones. Después lo vertimos y sazonamos. Bien, después vamos a agregar nuestro espagueti y lo vamos a dejar de 9 a 10 minutos. Ya que se sazonó nuestra crema, vamos a agregar los camarones, después vamos a vertir los champiñones y por último el espagueti. Ok, ya después vamos a mover. Bien, lo vamos a dejar de 2 a 3 minutos a fuego bajo. Bien, yo corté tantito queso para la decoración y preparar mi platillo. Bueno, aquí yo lo quise acompañar con una copita de ron y jugo de arándanos para que haga juego. Y bien, este fue el resultado. No olvides suscribirte, darle like y compartirlo.